Nawr te, y dyddiau yma, mae'n ymddangos gallwch chi gynnal sgyrsiau hwyliog a thrafodaethau difyr yn y fro Gymraeg a hynny heb symud camwch sedd. Mae i'w ddarganfod ar y we o gwrdd a chariad ar pisin.com i drafod cywinau a nosweithiad i gwsg ar dimcwsg.com. Mae'n amlwg bod y sîn we Gymraeg yn fyw ac yn iach. Heledd sy'n crwydro stryd fawr newydd Cymru. Bu 2004 yn flwyddyn arbennig o dda i wefannau Cymreig. Ond yn ôl un o brif we-feistri'r wlad, mae 2005 yn argoeli i fod yn fwy llwyddiannus fyth. Nawr, gyda gymaint o wefannau Cymreig yn codi ym mhob man, dyw eriod wedi bod mor hwydd i gyfathrebu trwy'r Gymraeg ar y we. Enghraifft, anghofiwch Hotmail. Mae sgwarnog.com erbyn hyn yn cynnig system e-bost Gymraeg, lle gallech enw chi o hyn ymlaen fod @sgwarnog.com. Mae'r wefan yn system e-bost Cymraeg, mae'n tebyg i Hotmail, mae'n byw ar-line, a mae rhywun yn cael mynediad ato fo o unrhyw le. Nes i dewis sgwarnog fel teitl i'r wefan, yn anad dim jyst oherwydd mod i'n licio'r gair, ond hefyd mod i yn mwynhau cerddoriaeth bod delyn ar y byllion. Ac os dyw cerddoriaeth yn rhan anatod o'ch bywyd chithe, fe ddyle safle 11.com blesio. Mae 11 yn wahanol i'r gwefan eraill sy'n oherwydd i fod yn wefan gymunedol, mae modd ymelodi efo hi am ddim, a wedyn chi'n cael mynediad at ganeuon i'w llwythio lawr fel bod chi'n gallu gwrando arnyn nhw ar eich cyfrifiadur eich hun ac edrych ar lyniau o gigiau yn ogystal a darllen adolygiadau ac gweld pryd mae'na gigiau mynd i fod ymlaen yn dyfodol. A beth am Google? Wel, mae mirimawr.com yn cynnig yr un system cysylltu erbyn hyn. Nes i sefydlu mirimawr.com y flwyddyn 2000, o'n i'n licio'r enw, achos o'n i'n fan mawr o Caleb a Dan Dŵr. A nes i ddarganfod rhyw raglen bach o'n i'n gallu defnyddio i storio gwefannau o'n i'n licio, felly nes i roi hwnna'r mirimawr.com, a wedyn o hynna mae wedi bod yn datblygu i fod yn wefan sydd efo porth gwefannau Cymreig a Chymru. Mi sôn amdani chydig o'r bobl eraill, mi ddath yn amlwg bod yna bobl eraill oedd yn teimlo'r un ffwr. Y gynulleidfa di pobl ifanc Gymraeg i iaith nhw sy'n byw i bod nhw'n naturiol drwy'r iaith ac ella sydd chydig bach wedi rhannu o amgylch Cymru'n ddaearyddol ac mae'r gigiau sy'n cael eu hysbysebu yn fodd i dynnu nhw gyd at ei gilydd a'i cael nhw i gymdeithasu efo'i gilydd. Ers mis Rhagfyr diwethaf lle dwi wedi bod yn dechrau cyfri, da ni wedi cael dros 100,000 o hits. Mae o tua 5,000 o hits y mis. Da ni'n gobeithio cael mwy. Ond brenin y gwefannau Cymraeg heb os nag oni bai yw maes-e.com, y wefan sy'n cynnig fforymau i drafod popeth, o gyfrifiaduron i ffilm i wleidyddiaeth, heb y barnu na'r cystadlu wrth gwrs. Y syniad oedd rhoi lle i bobl dod at ei gilydd a trafod i ddiwylliant ei hunan, yn ei iaith ei hunan. Yn sicr chi'n mynd i gigs neu sioeau yn Steddfod, yn enghraifft. Mae yna llwyth o bobl yna sy'n nabod ei gilydd trwy'r maes yn unig. Felly y cwestiwn pwy ti ar y maes yw un cyffredin iawn yn gigs Cymraeg dyddiau yma. Mae digon o bobl tu allan i Gymru yn defnyddio maes-e. Dwi ddim wedi gwneud arolwg manwl iawn, ond dwi'n gwybod bod sawl un o Loegr yn sicr ac o Australia, America, Gogledd America. Mae cwpl o ddynion o Rwsia sydd wedi dysgu Cymraeg. Mae un yn byw yn Gwlad y Pwyl. Felly dyma'r fath o bobl sy'n anhebyg iawn i ddefnyddio Cymraeg mewn unrhyw cyd-destun arall. Mae'n amlwg felly fod yna Gymru newydd yn prysur godi ar y we, sy'n newyddion da i'n diwylliant a'n iaith. Felly, ewch ati hyn yma i sefydlu eich e-bost a'ch dyddiadur Cymreig a chwilio am eich testunau y Miri Mawr, y dechnoleg newydd. Ie, byd newydd.